Pab siab saib na, tus ntawm no yog ntoo yim tus nyuj rau xwb li na, muab tso nrau nrog npoo tooj tus dawb. Sawv daws saib seb yuav nrau zoo li cas na. Npaj tso tam sim no lawm ntag. Cov neeg kuj tuaj coob npaum li qhov pom no. Tso seb seb zoo zoo cas na. Ob tug nyuj loj yam nkaus xwb tsis ntshai. Nrau xwb khub no na. Npaj seb yuav nrau zoo li cas na. Tus nyuj ntawm no yog txawj txawj, yeej nrau xab nam taws thiab, cia seb yuav nrau zoo li cas. Ho tus nram no mas kuj tsis tau nrau ib teg tseem ceeb tias pom nrau zoo li cas li na. Saib na, tso kiag tam sim no lawm, saib seb yuav nrau zoo li cas na. Nrau xwb xwb li, qhov tsis nrau mas tsis hais li na, nrau xwb xwb. Tus dawb no yog nyob rau hauv nws lub tshav lub zos lawm, cia saib zoo zoo li cas na, nrau xwb xwb li. Qhov tsis nrau mas tsis hais li na, npaj siab saib na. Tus liab tsis kam nrau lawm os. Tej zaum nws tua deb tuaj lawm tsis ua cas na, yog tsis nrau na. Tej zaum tus no tsis kam nrau na. Tsis kam nrau los tsis ua cas na cov phooj ywg. Nrau xwb xwb li na. Tej zaum nws rov qab hloov siab lawm. Nrau ntag na. Zaum no tus dawb ho yuav tsis kam nrau thiab no na. Nrau xwb li na. Nrau ntag. Nrau kiag na. Tom na muab tau rov qab tso seb ua cas. Zaum no ua tau tus dawb ho tsis tshua kam nrau thiab. Tej zaum tsis kam na. Tsis kam los tsis ua cas. Khub no yeej yog khub nyuj loj tshaj plaws li, sawv daws yeej cia siab ntsoov rau khub no xwb ntag na. Ho tsis kam nrau thiab tsis ua cas na, cia lwm zaus mam rov qab tso dua. Tsis ua cas na. Zoo siab ntau. Tus nyuj dawb kub ntas nyob rau Moos Tas na, nws muab cab los tso nrau nrog Khu Nyiaj Phab Heeb tus nyuj yuav sab mus cab los na. Npaj siab seb yuav nrau zoo li cas. Qhov tsis nrau mas tsis hais, nrau xwb nkag nav los lawm. Saib, npaj siab seb yuav nrau li cas na. Saib seb yuav nrau li cas na. Nrau xwb xwb li, qhov tsis nrau mas tsis hais na cov phooj ywg na. Nrau lawm. Nyuj loj yog tias tau kub ua si ntawd xwb. Nrau xwb xwb li na. Nrau xwb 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 li, qhov tsis nrau mas tsis hais saib yuav nrau li cas na. Nrau xwb xwb li na. Npaj siab saib hnub no peb tos ntsoov cov nyuj loj no xwb na. Kuj ceem npaum no lawm, ntig ntig ntha ntha xwb cov kwv tij lawm. Saib saib yuav nrau zoo li cas lawm. Ntaus zoo na, ntaus zoo na, tus na. Ntaus zoo, ntaus zoo. Ceev faj na, lus muaj ntaj yam nkaus na, nyuj na. Npaj siab saib saib yuav zoo li cas na. Kwv kiag ib kub lawm ntag lawm. Tsis yog kwv thiab, tseem yog raug tej pob tsaig xwb na. Saib na, zoo li cas. Tus liab xoo xais lawm tsis ntshai tsis cas. Qhov ntawm no yog nws lub tshav ces nws yuav tsum nrau, nws yuav tsum yog tus yeej na. Tus uas swb lawm nws yog nws ib qho tuaj tsis ua cas na. Zoo saib tiag tiag. Tus ntawm no yeej kiag lawm. Tus no yog tus tau ntshai na. Tus no tuaj deb tuaj tsis ua cas, yog nyuj nyuam qhuav yuav los pub tau muaj ib ob lub hlis xwb. Pub kom rog kiag ces kuj cov yeej nrau tsis tau thiab no na. Npaj siab saib na, nws muab Vam Choj tus mos lwj no coj los nrau nrog Nyiaj Hawj tus kub ntas dawb puas tab nrau ib lwm dhau lawm. Rov qab muab coj rau nrau zaum thib ob seb yuav nrau zoo cas na. Nrau xwb xwb li, qhov tsis nrau ces tsis hais li na. Nrau na. Nrau xwb xwb. Nrau kiag, ua rau teb tshee tag li thiab. Nyias tau nyias rhiab yam nkaus li, koj los ntshai kuv, kuv los kuv ntshai thiab ces koj tsis kam mos kuv los tsis kam mos thiab na. Nrau kiag, nrau kiag no, nrau kiag saib yuav zoo li cas. Nrau xwb xwb li na. Nrau xwb xwb, yeej tsis pom qhov tias raug thiab tsis raug li na. Thaum nrau yeej tsis muaj qhov tias raug xwb xwb li na. Sib zog tiag tiag li. Koj tsis teg kuv, kuv teg koj xwb xwb li ntag na. Tsis dab tiag tiag li. Xiam rau qhov tias thaj tsis laib los ncaj dhau lawm. Tus no hnyav dhau na, tus ntau tsis laib na. Tus no yog nws lam ntas xwb tab sis mas nws loj heev nrau muaj zog dhau lawm, tus tev thiaj li nrau tsis laib. Kuv liaj qhov vaj pem.